Ay, di man desisyon dyan. Dili si Jan Jan ay. Ayan ang pilit ko sa likod. Nabutan pala si Jan Jan, nawala na si Jan Jan ah. Ayan na yung dalawa, breakaway. Wala si Jan Jan. Wala si Jan Jan, nabutan. Jan Jan, wala, nilabot. Nilabot. Kala ko hindi na mabutan yun eh. Jan Jan ang una, laro. Nasa last. Oo, nasa last. Ah, iba pala to. Ayan. Ayan si Jan Jan, no? Oo. Nagbibili kami siya mag-isa. Ay, may umabot sa kanya, oh. Oo. Balat! Jan Jan, hindi pala naabutan. Balat! May humahabol! Oh, grabe yung sprint to kisam ni si Kuan siguro na. Sige, Bing! Bira, bira! Bira, Bing! Ubos! Ah, grabe. Ubos na, may sa likod! Nice, nice, nice! Ay puta yes, Monte Mayor pala, kala ko kalaban. Malas te. Naglitan! Hoy, mananap! Oscar! Nice, third! Nice, nice, nice! Ayos, ayos, ayos! Ayos, ayos! Congrats! Na-maintain talaga ni Jan Jan ah. May wala namin na lang. Anim ang kukunin ko. Wala na.